Siiani oleme enamus oma loomakesed koju toonud Bemmi pagasnikus. Ainult et lehm ei mahtunud ja tuli teistsuguse sõidukiga. Kitsed pidid taluma 2-tunnist sõitu, aga said sellega ilusti hakkama. Elus ei lähe alati asjad nii nagu planeeritud. Väga täpne on ütlus, et kui soovid Jumalat naerma ajada, siis räägi talle oma plaanidest. Soovisime väga oma piima saada ja sellepärast saabus meie tallu eelmisel suvel esimene lehmake. Paraku kaotas meie lehm koduvahetuse tõttu oma tiinuse ja hetkeseisuga ei saa me enne piima, kui tuleb uus poegimine. Sinnaga läheb veel kõvasti aega, kuna kahjuks ei ole meil õnnestunud lehma edukalt seemendada. Vahepealse lahendusena mõtlesime, et võtame endale kitsed. Kitsed on ülimalt vahvad tegelased. Nad on targad ja ka ulakad ja meeletult hoiavad meid. Neile meeldib ronida ja kõrgele üles hüpata. Neid võikski terve päeva lihtsalt vaadata ja sügada. Meil on nüüd juba mitu nädalat kitsed olnud ja saame iga päev 3 liitrit piima. Kitsed söövad ära kõik selle, mida ükski lehm ega lammas ei soovi. Võsa, oksad, kõrged taimed, lehed ja isegi mürgised taimed. Kitsed puhastavad ära meie kraavi äärel ja muudavad selle uskumatu jama väga toitaine rikkaks piimaks. Kitsepiim on kergemini seeditav ja sisaldab vähem laktoosi kui lehmapiim. See sobib hästi ka neile, kellel on tundlik seedimine. Võrreldes lehmapiimaga sisaldab kitsepiim rohkem kaltsiumi, magneesiumi, kaaliumi, A-vitamiini, B1-vitamiini ja ka C-vitamiini. Minu jaoks väga suure üllatusena tuli see, et inimestel on eelarvamus kitsepiimast ja nii mõnigi ei soovi seda isegi mitte proovida. Olen nõus, et lehmapiimaga seda päris kõrvutada ei saa, aga kui kitsepiim on värske, siis maitseb see väga hea ja sellest valmistatud jogurt, kohupiim, juust on tõeline maitseelamus. Mul on hea meel, et me ei pea enam poest piima ostma, sest ma ei soovi kuidagi toetada kinnises betoonpõrandaga kitsastes lautades peetud loomade piimatarbimist. Lehma elukoht on ikka karjamaa. Me teame, kuidas meie loomad elavad ja mida nad söövad. Ning toorpiim sisaldab palju toitaineid, mida poest ostetud pastöriseeritud piim enam ei sisalda. Poest ostetud piim sisaldab ainult tühje kaloreid ja põhjustab meie kehas põletikku.
Õnneks on meil nüüd kitsepiim, mis on tõeline superjook. Piima kalgendamiseks on mitmeid mooduseid, aga algajana on hea esimeseks katsetuseks proovida sidrunit. Sidruniga saab piima kiirelt kokku ja lihtsa vaevaga valmib värske kohupiim või ka kreemine juust. Piim tuleb kuumutada 80 kraadini ja seejärel lusika kaupa lisada sidrunimahla, kuni piim hakkab tükki minema ja eraldub vadak. Saadud mass kurnata läbi sõela ja ongi kohupiim. Seda võib vastavalt soovile maitsestada kas soolase või magusate lisanditega. Näiteks saab teha karulauguga soolase võileiva määrde või vahustada kreemine magustoit marjadega.
valmistan eelmisel päeval tehtud kohupiimast lihtsa koogi, kuhu läheb ainult kohupiim, natukene suhkrut, munad ja maitseks riivitud sidrunikoort. Ülilihtne ja traditsiooniline talukook, mida valmistas ka minu vanaema. Vahepeal tuli meie lammastele naaberkülast külla poiss. Jääme nüüd huviga ootama tulevast titekarja.